Moltes gràcies, senyora presidenta. Señor Cantó, está usted enfermo, enfermo de odio, y por eso no voy a entrar en sus provocaciones. Cuando era un niño, me enviaron con una beca a la Universidad Laboral de Alcalá de Henares. Allí, un día que estaba hablando con un otro chaval de mi tierra, otro chaval, un compañero de clase, me dijo: «Deja de hablar esa mierda de lengua». Yo no podía entender. No podía entender que dijera que esa mierda de lengua era la lengua que me había enseñado la persona que más me quería, mi madre. Ese día aprendí, y hoy lo he vuelto a ver, que algunos consideraban que había lenguas de primera, la suya, y lenguas de segunda, la mía. Ese día aprendí, pero no entendí, que lo que le había enseñado eso a ese chaval era más importante que lo que me había enseñado mi madre. No entendía por qué su lengua era más española que mi lengua. ¿Por qué su lengua es más española que la mía? ¿O acaso no lo es, señor Cantó? ¿O acaso no lo es? ¿No hay igualdad de las lenguas? ¿Ciudadanos no quiere la igualdad en todo? ¿Por qué no quiere la igualdad en las lenguas? ¿Por qué quiere que haya una lengua por encima de otra? He aquí el quid de la cuestión. Su propuesta, señor Cantó, tiene un tufo insoportable a centralismo rancio. Su propuesta de ley se inspira directamente en el decreto de Nueva Planta, en el que por justo derecho de conquista nos arrebataron a valencianos, aragoneses, los fueros y nuestra lengua. ¿Sabe cuántos casos de discriminación de lengua hemos sufrido las valencianas y los valencianos por parte de algunos, insisto, algunos funcionarios públicos? Funcionarios que no solo no sabían nuestra lengua, sino que no nos permitían expresarnos en nuestra lengua, que no nos atendían si no hablábamos castellanos. Le citaré solo uno o dos ejemplos. Centro de Especialidades Joan Llorens. Informe de la consulta por el facultativo que atendió a una paciente. La paciente se niega a hablar en castellano. No la entiendo. Se comporta de manera prepotente por querer hablar la lengua que la Constitución le ampara para poder expresarse delante de un funcionario público. Como esas, muchísimas, muchísimas, muchísimas. Acabo. Muchísimas en sanidad, en justicia, en fuerzas de seguridad. Señor Cantó, usted y su partido actúan de mala fe. Mienten como bellacos. Para ganar un puñado de votos, no dudan en provocar incendios, en generar problemas donde no los hay. Son especialistas en el juego sucio, marrullero, en la política ramplona. Venían a regenerar la política y han acabado siendo una mala caricatura del Partido Popular. Muchas gracias.